Oi, me a ungil odosong el mei er a rokui el chad el mo sebechir el tune in el mei er a Channel 38, tia el beches el kuk program er kemam er a Kausisechakl. E chelecha el ta sils e a mle beches el okiak er kemam a historian er a beluu er a Ngaraard, Floriano Felix. Ngka a mla ta el guest er tia el program er a bekord a ta el rak me a tedobech er a mla mong. Ng di a blechoel ngar er ngii a ker er a tekoi er a siukang er a beluu er a Belau, me soam el kuk lmuut el siotai er ngii el mei. E ki kuk mo ker a ikel ki bebil er a tekoi el diak ki modengei a answer er ngii, me a lechub e sebeched el kausisechakl er ngii. Mo ulterekokl. E tirke el blechoel el obengkemam a ngar er ngii ngka el contributor er tia el blai, Mister Wilter, me a ngike el oungerachel er tia Belau. Aki blechoel el kuk mer tiang e olecholt a uldesuam el kirel a tekoi er a kabelment er a Belau me a bebil er a subject el kid a rebebil er a taem a rechad er a beluu a ongakt el mei me mo sebeched el kuk smau. Me ungil odosong e Uikelebelor, e kmal mlo mesaul el mo sebechem el mei. E kede omuchel er a program er kid el ngar er ngii a ikel blechoel ki mo saod el tekoi er a kabelment. Ng di tia el mlo merek el Sunday me aika el bebil er a taem a ngar er ngii a tekoi er a siukang el kmal mo diak sebecham el omdasu. Me aki kora mlo cheldecheduch e oumera el uasei a lak denguu a ta er a historian el mei me kuk lolecholt a bebil er a ikel mla er ngii a kerik el kirel, e de kakerker er ngii, de kausisechakl er ngii, me ta el. Me aki kmal mengemedaol er a obekemam er a Floriano el mo sebechel el me teloi er kemam. E kmo el ki mo meskau a Ngirmang el ng kora mlo touch er a tekoi er a siukang er a last el dengar tiang e a kumdasu e ng klou a belkul el deluut el lomelemii. Me le kora kemiu el terung, e le ngar sei a cheldecheduch, e le ngar er ngii a kermam el terung, e kemam el di oltoir a ngerang er a cheldecheduch, me a olkiung e le kora kemiu. I see. Me a da, me a ungil odosong e, me a, kom kmal mesaul el kuk mlo sebechir el obengkemam er a sils e di bo modengei el uasei tiang a merael er chelechang er a TV er a blimiu, me a lsekum ng ngar er ngii a kermiu e ng sebechiu el di udengua el mei er a 775-0206, me a lechub e kom mo text e ngka el chad er tia el blai el oungerachel er tia el show a onger e aki mo melasem el kuk el uasei aki mekerang e kudmokl a ikel kora rraureng me a kermiu. E merekong e, Mister Wilter, ke locha medengei el uasei, kid el rua, a Belau a medengei el uasei, sel kot el klou el activity, me a lechub e sel kot el klou el tekoi el chad er a Belau, me a betok el chad er a Belau a mo er ngii, el kora mla mo el kmal blechoel er a bek el sils, me a lechub e ng bek el Sunday, a tekoi er a kemeldiil. Me ng soak sei kid el ng betok a sel bo er ngii a kemeldiil e kmal betok a chedechedechel se ng di okutk a medal a chad e ngii a mekiis a betok el mondai er a uasei, ng techa mo oltobed er a subed, e ng mo klou er ker, e mo medakl er ker, e mekerang a teletelel e a kuk lebechiil e ng kuk mo er ngii a omesodel a rengalek me a buch me a tekoi er a cheldecheduch. Me ng soak el mo korir tia kid e uchelel uasei el sel, Mister Floriano. Sel kadenguu er a sel secher a chad. Sel bo lsecher a chad el mla uaia, mla eru er a kodall. E ng techang ngike el ngar er ngii a ngerechelel er a omengetmokl er a klengar er ngka el chad el kot el kmeed er ngii er a rolel a oba el mo omutk a medal. Techang ngike el oungerachel er chelecha el sils. Le ng, kede medengei a uchul me ak kuker er tiang, kede medengei el uasei, betok a rechad el dikea rengelekir e te mla merael. Betok a rechad el dikea kmeed er tir. Me te kuk di dirrek el ongeru, ongedei el daob er a roid er tir er a rasech. Me ng sel bo lsecher a chad e ng sechal e ng kuk techa kmal kirel oungerachel er ngii, me a redil techa kirel oungerachel er ngii. Kid a rechad a bo desecher e ng sel bo dorael el mo meklou el chad, me a bo desecher a sechal. Te blechoel oba sechal el mo le ng kora mekngit a redil a loba sechal. Me a redil a dirrek el uaisei, ng kuk ngalek el redil oba. El tirke el kot el kmeed er a lsekum ng diak a rengelekel. Tirke el kot el kmeed er a bedengel tirke a kirir el oba. Mo dmokl er ngii el mo sel uriul er a kuk mo kodall. E le sel lsekum ng kuk diak a kmal kmeed er a bedengel er chelechang. E kede mekerang er chelechang, le kede medengei a case er chelechang el uasei te ngar er ngii a ngar er a hospital er chelechang, te teai, el ua loit er chelechang. E le sel kuk uaisei, siukang me a teteakl el chad er a Belau, e le kuk mekerang, ua tirke kid el chad el mekerang er tir. E le tirke el ngar er a hospital er chelechang a kora dimlak el ngar er ngii er a irechar. El chad a di ngar er a blai e dimlak hospital er a irechar. Kora diak a ungil osodel tia. Di sel bo lak a rengelekir a rechad me tirke el kmal. E tirke el duk te merael el mo chedal ngka el chad. el sebechir el sengii tirke a mong. Okay, uaisei, okay. Okay, me chelecha ka hale, e de bo er a ta, chelecha sel bo lsecher a chad. E bo de kldibel el ua kemam el kuk mo smecher a rebebil er kemam er a Idelis me aki mlo kldibel. E sel bo de kldibel er chelechang e a ngar er a mong e ke locha medengei el kmal ngar er a Ngardmau, kmal ngar er a Ngchesar, se kede kuk di mo er sel blai ngar er a sel tautediu e kede mo el mong. E sel debo kede medengei el ua sel tau ngerang. Di ua chelecha sel debo er a mo er ker. E sel debo kede kuk dengchokl e tia beches el teletael a rechad a kuk mei el mo dengchokl me a rechad er a chedam me a rechad me a redil. El mo chelecha sel debong e kuk tirka el chad er a morgue a nguu a microphone el mo mecherei. E chelecha ak mla mesa a teletael el mo nguu a ko mo diak kudesei, ng techa ngike el mo kuk sel microphone el mesaod er tia el second. Me chelecha sel uaisei kid el kuk, ng techa ngike kid el sel debo, kldibel sel bo el ngar er ngii a secher e ngike el kirel, ng techa ngike el kirel nguu a ngerachel tiang. Chelecha sel kodall, chelecha ng mla mo mengit el kede mla mo ongebard, mla mo er ngii a hospital me a morgue a ngar er ngii. Di sel bo er a ikei kid e ng kirel ngike el kot el kmeed er a bedengel ngka el chad el lsekum ng ngar er ngii a okdemerel, ngike el mo oungerachel er a kemeldiil. Ngike kid a kirel mesaod e mengedecheduch. Me ng kirel ngike el okdemelel, e a lsekum ng diak e ng mechitechut ngka el chad e ng oderchii a, ng ngar er ngii a oderchii el mo oungerachel er sei. I see. Okay. Me ng chelecha sel kuk bo doltobed a subed. E chelecha medengei, ke locha orrenges a subed, ng aike el bebil a subed el oureor Belau el rokir. E ng a subed el kekerei el ngalek, e a sbedel a kmal meklou. Sel kuk klemedengei er kau er a siukang me a mla ngar er ngii el mei. E ng techa kirel el mo oltobed a subed, e a subed el kirel a 13 el kil, ng osisiu me a subed el kirel a 20 el kil a. Ng mla mo ngodech a beluulechad er chelechang. Engdi a mera er ngii a sel a rokui el tekoi el chelsang me a kodall a oltobed a subed a di sechal, ng diak a redil el oltobed a subed. Te kmal di sechal. Ng ngera el sechal? Ngike el bdelul a kebliil. A lechub e ng chad el mlad e ngike el demal, a lengar er ngii a demal. E ngike a mesubed. A lemlad a sechal, e ng sbadel er a blil, e le ng kuk kemeldiil a demal. Mlad a redil e ng kemeldiil a delal, kemeldiil a blil a delal. Ngike el okdemelel, ngike a oungerachel er sel kemeldiil, ngike a mesubed. Subed er a rokui el chad me a kau kebliil me di ungil. Ng sebechek el di kora tia kid el ker. Kuk dongar a siukang er a ngar er a mong. E a kurrenges aika el subed er chelechang e rubak e ng kora ua tia kid a teletelel a ta el uid me ng sebechir el correct er ngak, ng di sel kumes er aika el subed e ng kmal mekemanget. Le ng diak el ngerang. Ng mo merek a ta er a oltobed er a subed el mesa a ngklir a rechad el ledak e oltobed er ngii. E ngii a kuk lmuut me duum a kuk ta er a rechad el dirrek el mo masech er a kmeed el di osisiu el chad. Me tia el subed a sebechek el ngka el rubak a melekoi er a meklemengetel e ngak a dirrek el oumera er ngii le ng sebechek el tuobed er a Irrai, e ngar er a chelsel a mlai e ng di subed el mei, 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 mei er Oreor e lmuut el mo, e dirk ngar er ngii. E sbedel a chimo el mechesang. Le ng sei kid el kulekoi er ngii el uasei, ng mo merek a ta er a rechad el oltobed er a subed el mengua ngklel ngii el chad me a ngklel, me a ngklek el loia el uasei aki kmak e meruul tia el subed. E kora bo lemerek, e ng kuk mo di ta er kemam kuk lmuut el rullii a subed el kuk mo include er a rebebil a rechad. Uaisei. Me tia mera el mo kemanget me ak di oker a irechar e ng uaisei teletael. Irechar e ng kmal di mle chimo el subed er a mechesang. O, kmal di mle chimo. Di chimo el subed er a mechesang. Di okdemelel. Okdemelel me lsekum kuk chad el sechal el meruul a blil ngerang. Ng di chimo el demal a oltobed er a sbedel. Isei a teletael. Le ng demal a oungerachel er a blil a ngalek e ng diak el bo er ngii a redil. Me tia ngera me ng mla mo uaisei? Oi, sei. Ng di kid el meruul er ngii, me kid a menguiu aika el tekoi. Me tia el merael er a beluu er a ngerel Belau me a rokui el tekoi a diak el siukang. Ng diak el siukang. Aika a diak el teletael er a Belau. Me lak kuk uasei a redil a diak losubed. Me a chad el mo subed er tir a diak mo subed er a redil. Uaisei? Ng diak el sel do, ng diak el do, se kau el redil a diak el kirem el, a mechas a diak el kirem el subed. Me ngka el rubak a mesubed a kuk diak el kirem el osubed el mo er a mechas. A rubak a losubed, ng di mesubed a ikel. Mo er tirke el rubak e tir a mesubed er a ruchellir me a rechedemir. Uaisei. Tirke el bdelul a. Uaisei. Ng di te kora di el a kora di korir tia kid el. Tirke el kot el betok a udoud el omelechang, ng diak el tirke kid a sbadel. Le uchul e kede mo mesubed er a ruchedak, ak expect er tir el me te mei a rabelsel tia el mechesang. A kuk di bo subed a renguk a leme te meskau a okedei el kluk. Diak, le ng ta er a rengalek er redil a of course te mera ikal mechas. Ng ngera. Ng di ng diak dosubed er tir. Me a kid a rechad a ua ika meruul a lsekum. A rudam a mle kirir el mesisiich el mo itaudong. Me kau a mluchul el mo er a rudam. Me sel omerellem el mo, sel mo ildisir a udoud el mei a lsekum. Me ka le kuker er kid el rokui. Ngera me ng omdasu e ng mla mo uaisei el kmal mla mo meklou aika el suub? Ngera purpose? Ng bltikerreng el mo mesubed er a rokui el chedad, ng tekoi er a ildisel a udoud a ngera uldesued, ngera kora kmal uchul e tia el tekoi a mo uaisei. A diak el bltikerreng, a diak kom mera el bltikerreng el uaseng sei a ua tang. E bltikerreng a uchei er a kodall e kede kaiudingel. Uaisei. A lechub e mo kora lemad. E mo tirka el rengud er ngii. Teruich el chad a mesubed er a secherel. E dimlak bo lomes er ngii er a, dimlak bo lomes er ngii er a chelsel. A bebil e ng diak do, a bebil e de bo er a mechesang. E ng diak de kaudengei el chad. Me a lechub a chad el milsubed a dimlak el mei sel mechesang. Te di ngiluu a ngklel a Ngirmang el loia er tia el subed me ng mesubed e de bo, ngka a mechesang a kuk ngar er a ta er a ngerang. Kede mlo chedal el kora rorengud, ng di kede mla mo kede mo keang el mo kede mla kede. Ng bakerek, e diak el siukang, aika a basic el ngar. Basic el teletael. Me ng chelecha, e ngar er ngii sel tekoi el uase, ng kmal kirel ngar er ngii a sbedek a ngklek er a subed, especially a redil. Le chedal a bechik a mo remenges me te me ngosukak el mo er tia el, le lsekum ng diak a ngklek el tuobed e ng mo diak el mei. Me sei. Sei kid a kuk betok a mondai er ngak a dirrek el ta, diak kultobed a clear a redil. Ng le sel tobed a chelsengul a ua ikau, ngar er a demam, e ng mesubed el mo er a rechedal. E? A rechedal a demam, a le ng uase a ngalek a ocheral a blil. E dirrek el tirke el chedam me ng te mesubed er tir el uasei. Me a chedemiu a meruul a blil. Me a le, el a kede nguu tia, me kede kuk debo er a tang. El a tia el kemeldiil sel debong, el ua Joel a bebil er a merael el chisil el olab a ulekiung. Kede ko a medengei a kekerei el mei el uase ng dimlak a oldiu a blekat er a kemeldiil. E dimlak a brotech me a deruakl er a kemeldiil. E ngera me chelecha sel bo a rebek el chad a di mo masech kung er a uase ng techa melengoit a tela er a kemeldiil. Chelecha se ng dirrek el beches el tekoi a omes er ngii. A rechad a locha sorir el kora bo lecholt a ududir el uase ng mle tela ududel el mochoit. Le tirke el olab a betok el udoud a sorir el morrenges. Okay, me ng, me ng di meruul a chais. Uaisei. Ka le kerir tia kid el kmal di el last el kerik. El a sel locha er ngii a kemeldiil el mo merek. Me sel dengar er a mechesang e te ouchais el uase kede, ng di omengkad el blals. A lechub e ng cheldecheduch e omengkad el blals. Ka me de mo er a cheldecheduch e omengkad el blals. Sel bo lemerek sei kid el mechesang, e bo de kldibel, ng techa oungerachel er a ikel udoud el milkedmokl er a cheldecheduch me a remilkedmokl er a omengkad el blals. Aike el ngerechelel techa, ngerechelel a ngtir kid, ngerecheled, ngerechelir a rengelekel, ngerechelir a rubekrir. Ng techa ngike el ngar sei kid el basio el kot el merreder el mo. Diak, le chelecha el taem kede mo kautok. Ng uaisei, le ng udoud a uchul. Oi. Ng di ta, siukang ta oungerachel, sei kid a bai kerik. Ngike el mesubed er tia el mechesang. Ng oungerachel a rokui el tekoi. Ng kerior el sbadel. Sel ua ikakid a ikel udoud a mechudel el mo er medal, e ng mes. Tela udoud, tela ildisel, tela blai, ng mle cheral a blai, tela blai, ngar er ngii a desel a blai, ng otobed. E merekong sel kede ngar er a meruul a kall, ng semel ngka el chad a meruul a kall. Tela mo er ngkei. Me aika kid el kuk kodall a mo er ngkei kid, me ng mesa ildisel a udoud, mo ouchais er ngii el se tela ildisel a udoud. E ngkei kid el kuk tererir a redil, luchul a redil, luchul ngka el rubak. Ngkei a mo mesa aika el udoud el ng omdasu er tirke el llechul sechal. Me, okay, e di ng stop er tiang. Me chelechang a belkul a sengkio el mechas a kmal di melatk er a rebuch el sechelengel. Ng di ngka el rubak, ngka a oked er tia el rokui el tekoi. Er a blals me a rokui. I see. Me a lsekum ng cheldecheduch e ng blals me a rokui me a ngerang, ngii a oungerachel. Ngii a oungerachel. Diak a ngerechelel a remechas, a remechas a kmal di mo er a rebuch el sechelengel. I see. Ng kora a remechas a bai mla take over. Ng di kid el meruul uaisei. Me ng diak el siukang. Diak el siukang. Chelechang a ngar er ngii a ta er a, ng ta el ngar er a kort, ngar er ngii a ikel mer ngak el uasei. Chelecha el bla letelkib el mo ngodech a siukang er chelecha el beluu, a kuk mla telkib el change. Me ak dilu el uasei ng diak. Siukang a dirkak el sebechel el mo ngodech, me a dirkak el change. Ng kid el chad a melodech er ngii, ngii a di siukang me de diak sebechel el metemall. Kid el chad a mo menguiu er ngii. O, me ka le kuk kerir. Sel subed el uasei, o me ng diak mokerang, diak mokerang, kom di kldmokl el mei me ngkak a blals. Se ng teletael er a Irrai. Diak, teletael er a Irrai. New improved. Aike el a rokui a di beches. Beches, e. Ka hal kuk e Moses, ka hal kuk kerir tiang. El a constitution er kid ng allow er a change a siukang. Ko a diak, ng uasei ikel uldelid. Oi, me kid kele doremall er a uchetemel a llach el melodech aika el tekoi. E kid a di mla chuid a betok el tekoi. Uaisei, kid a di mla chuid a llach er a siukang. Ng diak kmal, aika mera el kede uaisei el di ngasech er a omerael, el di obengkel tia el omerael, e diak de uasei a kid kede mo leng, e lak mo mesa aika el tekoi er a kemeldiil, ngak a kmal diak kumerang el uasei, kirem el oldiu a blekat er a kemeldiil. Oi, me a tia kid a mla rullii el mong, a ua ioel a bo de stop er tir, tirka el ikang e te mesa a rengrir, me a remechas a mei el uasei, ei, mo oldiu a ilechang, mo betok el kemeldiil, mo oklak me. Ng diak. E ngera me kede oldiu aika? A uchul a kuker sel ker e Moses, ak melkedeb er a constitution el uasei, aike el delebochel el tekoi a locha sebeched el remuul a llach el stop me a lechub e kede mekerang. Le constitution a uasei, a lii aike el uldelid el siukang a diak el kired el mo mekerang. Di ka kid el ua microphone, di ka sebeched el remuul a, di ka sebeched el remuul a llach el uasei ng mo diak mo melekoi el uaisei me a. Le chelechang dirrek el, even a debo er a blil a Surangel, chelechang te meruul aike el kora teleketek el kall el kirel a mechesang. Aike el dimlak el uaisei el domechar er a stoang. Chelechang domechar, ng uaisei ng diak. Ng uaisei. Ng diak, chelechang kmal otel tiang, e sel bo lebetok a udoud er a kemeldiil. E ngak a kmal, chelechang kuk di ikel kebliil el ngar er ngii six el kemeldiil. Aika el merekong el eim el rak. El kmal mo betok a udoud. Me ng kmal mekekad a blals e ngii a mo medechel a. Ngar er ngii a mle medechel a ngar er a 15,000, me a ngar er a 40,000, me aika, e merekong e te orreked, e ngike el kot el kmeed er a chad a orreked. E bo doker el uasei, a mekerang uasei, o ng diak, ng dirk ngar er ngii a blals el mera el mei, me e mo a rechad a mla breed. E aika el udoud a mo diak dengei el uasei aika mo kirel ker. Me ng kmal te kuk rebebil er a remechas me a rebebil a mo kau mondai el kirel. E di mo remiid aika el udoud. Ng end up ngike kid el chad, ngak a medengei el experience, ng paket ngka el redil, el kmal kmeed er a chad, e a dolekoi er tir el uasei, ng diak, aika ki bo mongkad le te mle, a rechad a mle mengoit aika el udoud me ak mo mongkad e ngak a kot el kmeed er ngka el chad. Ng diak el siukang. O, me ak, el a sel siukang, el a sel siukang, ngka el kot el kmeed er ngka el chad me betok a bleketelel. Ng ngar er ngii a right er ngii, me aika ng mla mo kloklel, ng mla mo dudel me sel mengkad a blals me aikang, ikel medechel a lengai. Rokui el di beches el omeruul e ng. A irechar e ng dimlak a kmal udoud el bai chelecha el betok a udoud. Tia kid a kmal. Okay, me ka le kerir tiang e ng. Kom kora mo mesaod a udoud. Aikang klungioled, chelebuuled. Aika kid a mla, di kid el, le, kid el chelebuul. Le sel domtab er a sel kot el mesisiich el siukang er a beluu er a Belau er a chelsel a tekoi er a kemeldiil. Ng diak el lmuut el ta er a siukang el depart er ngii. Le kid a rubak me kede chad er a siukang. Ng diak a chimo er a siukang, ng dirkak a kora blengur er a rubak el debo er ngii, e debo er a bai el chad, kid a dirkak el mo kedong el mo er a kemeldiil me ta er ngii. Me tia a ngar er a kora osengem el historian. Tia el teletael el bla dengedechii el mo er ngii a ikel lolekoi a Ngirmang el uasei kede mo microphone e mla mo medechel a udoud. Tiang klungioled e ng chelebuuled. Ng chelebuuled. Ng ngar er ngii a rebebil el mo ungil president, di kid a sel kede mo chebuul. Le sel bo er ngii a suobed er a mechesang, betok a rechad el mo meleng a udoud er a bank el mo meruul a beldechelir. Se a uchul me a rengalek a mla mo chebuul. O, e te meruul a chisil, ng tir el mo ua di sesei el uded. El mo metemall a chisil. Te kora kmeed er a chad el ua ngita. Me a le sel uriul a mechesang e a rechad a mo ungil a rengrir, a rebebil a kmal mo chuarm me a chebuul. Te olsengereng er tir me a rengelekir me ng kede blsir. Me a sel uaisei kid e ng mekerang. E le ng ta oungerachel er ngii, kemiu Society of Historians, te Rubekul Belau, te Mechesil Belau, te chad er a Olbiil er a Kelulau, te chad er a State Legislature. Tiang, ikel kebliil, ikel kebliil, kede mekerang. Diak sa. Ng ngar er ngii a Rubekul Belau. Tirka kirir el kldibel. E mesaod aika el rokui el tekoi el metemellang me a kora dirk ungil me a, e oltaut aika el tekoi. Te mo kldibel el stuib el uase dolisiich aika el tekinged el di merael mo kora chelsensang. Uaisei. Uaisei. A uchul a rubekul Belau er chelechang a bai chelellakl. E a mechesil Belau a mla ngmai el me mereked el kora merekul a llach me a ngerang. Uaisei. Me ng mla metemall a Belau. Uaisei. Aika a diak a remechas el melib a llechul a beluu. Kede kuk a mechesil Belau me a le di mo, di tia kid el mo last e kede bo er a bebil er a, me kumes a agenda kora mesenged er a el sils. Omelai el dui. Ka kemanget el chad el kau a okeuid me a derengel a rekim, e ngak a okeuid a rekim, e tirka a kmal, me ngka el rubak a kmal klou er kid, me a Joel me kede, me er kid, sel omelai el dui er a remechas. Omelai el dui er a rubak. A dui er a remechas, kede melai er ngii er a ikrel blai. E ngii di ua ngii me a dui er a rubak. El nguu a kakol me mo dechor, olengii a kakol er a mechas, e ngii a chad a mo melai er a diang. Ng diak a dui el dil, a kmal di ngar er a chelsel a kakol e mengai. Er a chelsel a blai. Te di nguu er a chelsel a blai. Ng diak a doba el me tobed er ngii el lolai er ngii. Uchei er a tobed e tir a nguu. Tirka el kora soak el mo medengei. E ngerang? E ng redil a diak el sebechel el ua sechal. Ng di dui er a blai me te di ngar er sei a blai me. Uaisei. Uaisei, ia, me soak el mo. El blo er kau a kultebedau el mo er a kort, e certify er kau el mo se mo ngerang. A siukang el sebechem el mesaod er a chelsel a kerrekeriil. E sei a medengei se er a kort a ngike el ta er a chad er a llach a ulemiich er kau, me a judge me ng dirrek el ulemiich er kau, e a uriul er a kmeed el eru el sikang, e te mo medengei el uase, oi, ka mera el ngar er ngii a klemedengei er kau er a siukang el kirel el sebechem el mo mesaod a siukang. El a tia kid a kerik. El a uaisei kid sel kuk, sel bo er a kort, el a bo er a kort e ka la medengei el mla betok me a kort. El a ua se a bitang a sel dua se ng ua se a siukang a mo ngerang, e a kuk se mo ngerang, ua ikau kuk ngar er a bitang, ua chad er a llach el mei, e kuk mo ngerang. El a sel kuk kosengem er aika kid el mla mo merek el case el mla mo ngar er ngii. E ng mo ua ngera sel bo deba aika kid el uasei. Tiang ungil teletael el sebechel kudmeklii tia el tekoi er a siukang mo mera el mo ungil me a lechub e ng kuk ng diak el kired el ousbech er ngii le ng mla metacherbesul e ng ka medengei. Sel ta er a case el de bla er ngii, e ke mle auanai e kau me ngike el kuk witness el kuk ousbech er ngii a rechad a bitang ousbech er kau. E kom mlo mesisiich. Le ki bo kuk lemerang. O, e me ak kmo se sel uaisei kid e mka. Tiang, ng kired el melemolem er ngii el uaisei a lechub e ng mo meluches a lechub e ng mo bleketakl me ng diak de bo do kau mondai er ngii. Ng diak a kmal ungil a olekong er a tekoi. Ak oureng el uasei ulekum dirk sel chemical el belkul er ngii a mle adjust er aika kid el tekoi er a Belau. Ng mle ungil. Bo leliakl a kerrekeriil er aika el tekoi er a Belau. Ng ngar er ngii a chad er a Belau el meklou el chad. Meduch er a siukang. Le chelecha tirka el ngalek er chelechang, oumesingd er a kort, tirka kid el redil, tirka el judge. Tirka di omdasu e orrenges aike el mo ungil, orrenges aike kid a bo lolab el mo er ngii el lechub. Kora kmal ungil mesaod. El bebil el ngar er ngii a remeduch el mulak me te mo mesisiich, er a di blulak, diak mla tekoi. Merang. Di milmo er a medal a kerrekeriil. Oi. E judge orrenges e mo merael e kuk kmal ungil berdabal sel blulak. Me a lechub e ng diak el siukang. Me a lechub e ng diak. Uaisei, ng diak, ng kora a klou a belkul el tekoi e uchul me aki kora oumerang el uasei ng sebeched el kuk ber tiang e mesaod er ngii, ng ngar er ngii a rebek el chad el kmo er ngak el uasei, se a ta er a kot el ungil el uchul, a rechad er a Belau a mo kldmokl er tir el mo diak el kiei er a Belau. Le te kesai a benefit er tia el siukang. E kmal klou a burden el mo er a rebetok el mekekerei el chad er a Belau el di ngar er a rekeblirir e mo kedong er a rederrir el uasei, rengalek, ka kirem el mo er sel cheldecheduch er a techang e alii a beldelem a diak el berio er a telael. Eim el telael. Eim el telael me ng te mo meleng a udoud a deruul a bechil a kudmeklii el uasei ng di tia diak a resbechek el kiei er ngii el society. Me sei a ta er a mle uchul me aki oureng el uasei ulekum kede kora telkib el mla open er a rael e ng ua ikel dung ngka el rubak, tiang a ngar er ngii a rubekul Belau, me a Olbiil er a Kelulau, me a historian me a remechesil Belau, kmal betok a rechad el oungerachel er ngii. El ki oumera el uasei a dolemolem el cheldecheduch er ngii e ng kired el kudmeklii mo di mo ungil er kid. Le ng kuk di osengam a rengar tia kid el Kausisechakl me a Ngirmang especially, e ng oberedang. Tia diak lorael el mo beot e ng merael el mo meringel. E a ngar er a mong a kemeldiil a 23, a kemeldiil a 100. Ngar er a mong a ududem a $2.50 el $3.50. Me ng dirrek a change a earnings er kau, ng di mla change a expenditure er kau er a comes er a tekoi er a siukang. A uchul me aki kora ulemdasu el uasei ng klou a belkul el ki bo mosaod er ngii, e mo melemolem el osiik er a rengodech el chad el mei me kede mesaod er ngii, el di merekod a rechad el oungerachel er ngii el di mo beot el ng. Ak di meskemiu a history. A rechad er a Belau a mengetmokl er tir a mo kiei er a ikel beluu, me a kabelment er kid a mengetmokl er a rechad el mesterir a amnesty me te mei a rechad er a Belau. Kede replace er a rengalek er a Belau, te tir a rechad el diak lousiukang. E tirke kid a kot el ngeltengat el ng diak a chimo er aika el tekoi el dolekoi er ngii el part er ngii a tirka el foreigners. I see. Me a dorael el mo kesang, merael el mo beraod. Aki kora di kuk mo er isei, uchul e sei a kuk mle tekoi er a siukang, Wilter. Ka me kuk beskau el kiungel me ng, ka kuk mo ochotii sel kora mle soam el subject a bo touch er ngii er chelecha el taem, me di kbecherei e historian me le kiei er ngii, ng dirrek el klou el rubak er a Belau me a rekuk el ngar er ngii a soal di comment er ngii er a ngii di subject, e di include er ngii er a cheldecheduch er chelecha el taem, er a ika sils. Ia, kmal mesulang, Joel, e ngak a soak el mo mesaod er ngii er chelechang el tekoi er a government, a tia kid el tekoi er a amnesty, me sel tekoi er a labor. El kuk urerel a labor el meruul a ikel llechul a labor. Le kmilsa interview me a lechub e ng talk show el mla er ngii er a sel station er a Diaz, el obengterir a rechad er a labor. E te mlo start a betok el illegal el tekoi. Se kdu ng illegal ngike el loliit a llechul a labor. Le ng mle dengua el oker er tir me ke answer er tia el uasei, a lsekum ak mo bechil a chad er a ngodech el beluu, e a bechik a soal merael a rengelekel me a ngerang, e ng ua ngera el llechul a ikel komakai el blo er ngii. E a kulerrenges er ngii e mengal kmal mlo er a renguk el uasei, tia el beluu me del betok a tekoi el illegal ngar er a chelsel e diak de correct e kuk meruul a amnesty. Le ng kede melekedek. Ng uaisei, ng diak kudengei el kmo te melekedek. Ng di amnesty, ng diak lomelekedek. Ng sei kid, me a lmuut el tang, tia el tekoi er a computer me a information el kora ngar er ngii a kmo ng ririid me a kmo ng diak. Ng ngar er ngii a eru el uleklatk el di soak el melekoi el uasei, sel denguu el mo er a tekoi er a computer el merechorech me a computer er a finance el bo dongoit a lmuut el another million el mo meruul er a lekong se mla er ngii er a budget er a 2020, ng diak. El bebil er a udoud er a compact a mechar a lmuut el ta er a system el bo dousbech er ngii. Se kumdasu e ng mo ongedei, ng ongeuang er a system el bla lolodech a finance office. Me ng diak kudengei el uasei, ngera mera el ungil e ng di technology mera el mo, ng locha mera el mo obsolete a system me te kuk mo meruul er ngii. A di kulekoi er ngii a se ng diak di el finance. Tia el blil a bulis, immigration me a labor, me kede meruul er a beches el system er ngii. Mla er ngii a grant el mo er tir el meruul er a tekoi er a immigration el mo beot a domes a record. Me ng kora diak sal medengei el uasei, sel dolekoi er a amnesty er chelechang e kurrenges er sel talk show er a driver, ng ua ldu el uasei ng diak dodengei el mo te kmal tela el illegal el ngar er a Belau. Me derellii tia el bo el tobed er a closet. A question er ngak a uasei, aika el system er aika el obis. Sel bo el tua a chad er a immigration, a chad er a airport, a chad er a immigration, tia el database er tir, ng diak el bla lolecholt el uasei te tela el chad a ngar er a chelsel a beluu er a Belau el illegal, e mla expire a babier er tir. Me lotobed a babier el mo er tir el uasei aika kid el number a kiriu el mereched el me lmuut el mo beches el mo er a employer, aika ngar er ngii a rechad el mle employer er tir. E a lsekum ng diak, aika kid a belsei. Le ng kora chetik sel kirel el kede meruul a system el prevent er tiang, e lak kede kuk meruul a ta er a llach el uasei me ki forgive a rokui el tekoi. Me ng kora unfair le ka lsekum ng ultirakl er a llach e diak bo er a amnesty, a chad el melemall er a llach a mo chad el di free el diak el pay a tax el mla mo tela el rak, e ng kora telkib el ta er a uldesuek me ko sei. Ng diak kumtok er a amnesty el tekoi. Ak di uasei kid el mekngit a urerek, e di bo doruul sei kid el mo er ngii el uasei kede remuul a mistake e kuk erase e kuk mo er a lmuut er ta el mistake. Sei kid a concern er ngak. Ngera, ka mo ochotii a uldesuem e Ngirmang? Diak, ngak a telkib el ngodech a uldesuek. Ak uasei a amnesty e ng kldmokl. Le ng diak el ngerang. Telkib el ngar er ngii a klemedengei er ngak er ngii e Mister Wilter, a uchelel a 2017. E mla er ngii a chad el ki bo mechad er ngii, mlo omes er ngii. E mera el bleketakl a betok el chad el telemall a babilngir. Te kuk ngii a rechad er a Bangladesh, me a rechad er a Sina, me a dirrek el chad er a Huriping. El telemall a babilngir, el ikel uai a kot ng mondai er a employer, me a lechub e te kuk mo kakerang, me a employee me ng mo, kmal ua chad a kuk chad er a Belau el ureor a dikea lousbech a chad me ng omes a techang, te kaiuediued er ngii, me a lechub e ng kuk mo er ngii a mondai er tir me te chad a chemiis, kmal betok. Hal, me a problem. A llechul a foreign workers, a lsekum ng mo soam el merodech a ngii di el status er kau, e ng diak el sebechel el di kau me a ta er a rechad e mengedii. Kom mo er a olsechelel, ng labor office a mo er ngii. Me ng kirel ngar er ngii a enforcement er sel tekoi. Ng diak el sebeched, kid a rechad er a Belau me kede dirrek el kmal meruul tia el kmal mo complicated. Le kede medengei a se tia oltirir el oltaut er a llach, e melekoi a mo er a chad el uasei bo mrellii tiang. Me kede medengei el uasei ng mekngit e kmo er kim. E a deluut e ng kid el osisiu el chad el complain el uasei tia telemall. E a lechub e ng kid a rirellii el mo uaisei. Sei kid a problem er ngak. Le tia el uaisei e kede di repeat er ngii, di repeat er ngii, ng diak, me a, me ngak a diak kulekoi er a uasei ng kid me a lechub e te ua techang a rirellii tiang. Diak, a ko se sei kid a debiltik er ngii el mondai, me ngike el mo dosmechokl er ngii, me kede dosmechokl er ngii, me sei kid a best way el uasei le bo el, me a betok er tirka el chad a ngodech el beluu, a kuk betok er tir a diak a skuul el chad, me dirrek el diak longuiu er a tekoi er a Merikel, a tekoi er a Belau, te kuk di mle di osiik a ureor, me te kuk mla chiuoch, e merekong, e medengei el uasei sebechir sel kuk lebo er a ta er a mechas e mesterir a $20, me a kuk lebo, me ng tia kid a mo problem, uasei a de nguu el mei el kedmeklii, bo sebechir a rechad el ngar er ngii a babilngir, e mo sebechir el harau a tax, e tia kid a ta er a problem. Mo diak el harau a tax, e tia kid a klemera el tekoi a se, e a rechad er a Belau a ousbech er tirka el chad. Kid a ng kired el kongei el uasei kede ousbech er a rechad, le rengeleked a mla merael, me a rengeleked el ngar tiang a diak a sorir el meruul a mo dechor a chimorir. Me ng kired el ousbech er a rechad. Me bo de meduch el uasei kede mekerang e nguu tirka el kedmeklii, ng mo sebechel ngar er ngii, me ng kldmokl a babilngir, me ng mo sebechir el harau a tax e mo er ngii a ungil sel temel merael e te merael. Sei kid a, sei kid a. Hale de san man mo. O, hale kbeskemiu a rikuts er ngak e. Oi. A kot el uchul e ngike el chad a kau a mlo er a labor el mo melai er ngii el mei. Dimlak di le ngar er a diall el mei er a melai el bo do, olmors er a chad me a diak. Me kau a mla er ngii a babier el bla msain er ngii as an employer. El a sei kid el telemellel a employer. Kede dirrek el milsa amnesty. Uaisei. Me ka hal le kuk er tia kid e Moses, kau me a Joel. El chad el rellii tia el amnesty, e ng torbengii a illegal tekoi el mo diak? Kam answer sel question. Ng di hal, Mores. A remelemall a llach, di melemall a llach. Ngar er ngii a di question el uasei, ng mo betok a olemelemall er a, at one time er a history er kid me a lechub e ng mo mekesai. Kau tia el sils a betok el llach a mla metemall er a ngar er a bab el chad er a government, ng lmuut el betok er a llach a ngar er a 5 years ago and 10 years ago. Me ng kuk taem el kuk betok a llach er a government a mla metemall, ngar er a bab el chad a tomall. Me a betok el governors a mla misiksik. Me a point a uasei, blechoel ngar er ngii, ng diak a chimo el, ng diak a sebechem el nguu tir a rechad er a ngodech el beluu el me oureor er a ta er a beluu. E lak a mondai el duubech. Ng di mo a mondai a uasei ng kekerei, ng klou, sebeched el control er ngii, smecheklii me a lechub e ng diak. Me tia kid el doruul er ngii, admit el uasei, oi, ng lecheroit a klemat er a ureor. Le ta er a problem er tirka a tirke el buik a labor. Ng ngesonges a chim er a tekoi er a labor, e ngesonges a chim er a tekoi er a immigration. Me ke locha medengei, a ngar er a mong dimlak el bo lolab a boes el sebechir el merael, e a ta mo, ika mla mo sebechir el lolab a boes el merael me ngkar. E merekong, e kim rirellii el sel mo merael er a bek el sils el omes a ureor me a ika sei a kirel meruul, ng di dirrek el ngesonges a rechad. E tirka dirrek el kirel bek el sils e te merael a chad er a immigration me a labor, check aika el ureor er a Belau el rokir. Ng di dirrek el mla mo ngesonges a chim. A lsekum a chad a oungerachel er tia el telemall. Tia ulemetel a mall a telemellel a labor. Ng diak el sebechel diak el telemellel a labor. Diak el sebechel a labor el melebal el uasei, o ng diak tirka mle kirir el ngar sei, diak el ngar sei. That's their business. A uchul me ng labor a oungerachel er kid. That's what we have the office for. Me a kulekoi er ngii a Moses a tia kid. Ng kirel ngar er ngii a database er a labor el medengei el uasei te rua techa el employer a ng mla ngoititerir a rechad el mei e diak lobengterir. Ng kirel ngar er ngii. Le doruul er a amnesty e lak de correct aike kid e kede lmuut el mo repeat er ngii, I bet you. E tirke el chad er a labor a se ng diak lodengei. Oi, oi, me lak omes. Me a rechad er a immigration me a bo lsiseb a chad e ng diak se ng di tmuu, ko oba passport. Oi, me tia te medengei el mo ngar er a sils. Tia kid el doruul er ngii er chelechang a mo uchul me te mo medengei. Le kid tia el medengei el uase ng diak lodengei. Me ng tirka el uase te kuk mle hack er a tia el immigration el system me aikang, me a uchul a ko se me chelecha sel derellii e se ng mo er ngii a database el olecholt el uase ng kmal tela a rechad er a Huriping el ngar tiang, e tela a rechad er a Bangladesh. Me de bo er tir a ngar er ngii. Ng di sei kid el chelechang a uase ng ngar er ngii aika, ng di diak el mui el mo se ng ngar er ngii a mars er ngii. Me a uchul me tia kid el amnesty a mo uchul me sebeched el metik er tirkang, le te me tuobed a employers, me te me tuobed, me a employees me te me tuobed, e di se bo ltobed er a ngar er ngii a amnesty, e ng diak lobals el kirel. Ngak a kmal soak sel program er a Trump. Bo mudechemii e mo deruklii el mo er a belual. E lak mo mdois er tir. Le tia el chimo el beluu, day one, mo orrenges, day one. E tokim el chad er a ngodech el beluu a mle dmu. Day one, first day tokim. Me ng diak modengei el uase tirka el okim me te chad a chimo el chad. Diak, diak, diak. Ak mesa el list ng diak a chimo el kakerous el chad. Me ka mesa. Me tirka kede mesa, kede di ngerang el chad el mengubet a kngtit. Hal, mo orrenges tirka el chad, ka mengubet tirka el chad sel lemei. Tirka diak loruul, tirka diak loruul, tirka osiik a techall er a ureor. Tirka el employer. Ngak a diak kumesaod er a employee. A re employer me ng mlo er ngii a amnesty el mo er tir. I see. Me aike el belsir, di mo choit. Diak, di el bla sa kuk ta er a tekoi. Diak, le amnesty di mo er aika el rokui, di mo choit a belsir. Hal, tirka a diak kuk tekoi er a blals er a. O, ng diak, ngak a ulemes a rechad er a labor. A re employer have nothing to do with this. Tirke el kmal di ua, diak a ngera el tir el mellii. Te di mengubet er a rokui. Te di mengubet er a, tirke el kmal ngeltengat el chad el ousbech er a rechad el ua lousbech a charm el mo merek e send er tir, e kemiu a mengedmokl aike el charm, e mechititerir tirka el ulucharm er a rechad. Diak. Tirke el meruul el mo ungil er a rechad er a Belau, employers, mo ungil er kid. Mo, tir me bo lungil er kid. Le te malmal er a llach. Diak, me a uchul me kede uase oi, ng mo er ngii a amnesty. Aike el kong a mo mechiuaiu, e kid a start all over again. Di ungil, di omomdasu e kede answer er a problem. Sei kid a kuk. Diak, mo sei kid a. Ak omdasu el uase kede answer er a problem el. Le mo er ngii a clear a bek el chad, me a lores, ngak tia el ak mla er a obis er a labor a ua er a kmei. Le ta er a mo mla er a amnesty. Diak, ak mla omes el uase, diak mo er a teletelel, e a lekuchais er kemiu. Ng ungil merael er chelechang. Diak. Di ngar er ngii a betok el chad el diak el dirk medakt, el chad er a ngodech el beluu, el chad er a ureor, diak el mo. Me a uchul me ak melekoi er tir el uase mo tebedii a suub el tekoi er a Bangladesh, me a Sina, me a Huriping, ng di tia er a bek el chad, bo lodengei me el uase tia kid a Belau a mla meskemiu a ungil techall, sebechir el mo ungil a babilngem, kom kiei me ng mo sebechir el harau a tax, e se Sei a uchul me kede ngar er a tier two, kede mo dmak el chimo el beluu e mengeluolu a delengerenger. Ng uaisei. Moses, delengerenger el tekoi el doruul. Moses, diak, Moses, morrenges er tiang. Omomdasu e a chad er a Bangladesh er chelechang el dirkak el bo lsiseb er sel tekoi er a amnesty. Me ng oureor el di ta el diak el pay a tax me a. Omomdasu me ng mo melai a ngklel er sei. Ng ngar er chelechang, alii, kede me tuobed a tekingir a rechad el mla er a labor show el uasei. A ta er a chad a ko el uasei, ngka el lmuut el betok el udoud a lolai er a illegal el udoud a lolai er a lomsa employer er ngii. Me a employer er ngii a bai ng encourage er ngii el uasei moruul er tiang. Oi, e di mngai a tax er kau me le a llach a sei, a employee a harau er a share er ngii, me a employer a harau er ngii. Me ng rullii a employer me ng diak el harau. Ng bai receive a udoud er ngka el chad. Diak, e lak kmal orrenges. Me ng kau e dirrek el oldubech a tekoi el illegal. Kmal orrenges er tiang. Kmal orrenges er tiang, e kemam a betok a employees er kemam. Sel bo betok a employees er kid, kede mo mesa ikang, sel ka diak a employee er kau, o, me a ul, me, e lak kau, kau ungil bo kau di ta babier er ngii, a dirrek el ta er a diak el harau a tax. E diak kmal harau a tax. Tia el business er a rebetok a ududir. E ngar er ngii a, le ngar er ngii a chedemam el dirrek el chiliis. Me a list e di ki betik er tir, e le se mo er kobem tobed a reom, te mla me tobed el mo er a bangkid. Sei a uchul me ng, a kumerang er a Trump a bla bo lluich el rak e bla bo bechil el mekngit a babilngem. Ng di kirem el merael. Ng mekngit a babilngem. Ng diak mchange er a government el mo ungil a babilngem. Bai mchange er ngka el chad el mo er a, le, diak, just imagine. A uchul me ng mla mo er ngii a 5,000 el telael el chad er a ngodech el beluu el oureor er tiang, tir me a rebecherir me a rengelekir. Ng 5,000 el telael el chad er a Belau a mla tuobed. E de mo er a amnesty er tirkang, e tirka el kuk ngelekek el Belau a kaitebetobed el merael, e tirka a mle titech. A bai ungil a lurruchor a udoud el dimlak de harau a tax. Oi, kom kmal orrenges. Tirka el chad a mei er tiang, el kid a melai er tir el mei, el ousbech er tir. Le kede ousbech er a rechad. Le rengeleked a mla kaiririid, me aika el ureor el doruul a betok a rengeleked a mo diak sorir el meruul e ng meringel el ureor. Me ng klou a ultutelel a derellii a teletael er a ureor el mo ungil. Tirka el chad el mei el dousbech er tir, bo lungil a nerir, ungil a teletelel a urerir, me le harau a tax e ruul a urered, me kid bo lungil a klengar er kid el urered a meruul. E lak meskau sel, me a se me ng kired el osiik a rokui el, e tia sel domes er ngii a uchul el te mlo meruul er tiang. Domes er ngii el uasei ng kmal betekngel a tirka el chad. A tirka el chad el meruul er tiang a mla mo kedei a rak el oureor er tia el ureor. Me a uchul bai change er tirke kid el chad, bai beot el om change er tia el rokui el beluu. A sengkio a mera el mei er a next year. Ng tekoi er a sengkio. O, me a lsekum soam el change er ngii. E ng di chelechang, e domes e te mo omes er a tia el amnesty el tekoi, e lak di mo omes er a tia el medang. Ng di kuk omes er tia el tutau el tobed a mil. Ng di a lak beskau, tirke a lak beskau a dengua el mei er tia el blai. O. A chelecha el lolekoi er a chad er a labor a kmal di apply el mo er sel kiei er ngii, le Ngerchelong a diak el uaisei. Sei kid a, sei a problem, basis problem. Me sei a chelecha el molekoi el ko merael el oldingel er a rechad, me er Ngerchelong. E ng diak a ta er tirke el ngar tia el tirka el klalo. E dirkak a ta er kemiu el mer tiei. Me ng kede mo tirke sel tekoi el molekoi el uasei te ngesonges. Me kele kuk di bo de chad er a labor el rokui. Aki kora di melekoi el ki mo omes er ngii. Di hal kbeskemiu a tang. Tia el labor, ng kmal orrenges er tiang. Tia kirel el ileakl el ministry. Tia el tekoi er a system. Ng diak a percent el kmal a system. Ng diak el sebechem e kora idung el nguu a labor, me a immigration, me a rebulis, me a rebulis er a daob, me a rekelebus, me a obis er a Attorney General, me a emergency, aika el kleuid el meklou el ngerachel er a government, el mo er a chimo el Ministry er a Justice. A rechad kid a omes aika a bek el beluu a beluulechad a obo er a Guam, e aika a kleuid el municipal department er a Guam a obo er a Merikel me a bek el beluu. Ng di kid a chad er a Belau a kuk ngodech a bdelud me kede mla muul aika el ochotid me kede mla stuck er ngii. E a kuk uaisei, ngak a oumera a system, a system a kudmeklii er a rechad. Le kid a rechad a lsekum ng diak a llach me a system el ikang, e kede mo melisebekl e meruul a tekoi el ikel di mo ungil a bedenged e tomang. A le kungel er kau er tia kid el tekingem, e kmal tirke el rongesau el melekoi el ua encourage er a sei molemolem el melemall a llach. Ko. Ng uaisei, morrenges. A Olbiil er a Kelulau a mla remuul a llach el mesterir a rechad er a labor. Ng diak el mondai el uasei a llach a under er a ngera el department, e ng kirir el oltaut a llach el kuk ngar er a ngodech e ng diak loltaut. A problem a tia kid. A lsekum a regulation me a llach a onai, e lomes a rechad el merutech er ngii, e lolekoi er a olsechelel el uasei mengedechii tia el llach e tia el teletael. A lsekum ng soad el ousbech er a rechad er a Bangladesh el olengeseu er kid me tirka el mechas a uasei ng ki meruul a meklecham me a sersam el ki mechitechut me kede mo ousbech er tir. E derellii a llach me bo el follow er ngii legally te meruul er ngii. E lak el unfair el uaisei el bebil er a rechad el meduch el loliit er a llach, oliit er ngii, e a rultaut er ngii, oltaut er ngii. Ng diak el tekoi el uaisei. Me ng kirir el rullii a llach. Me ng mo sa. Me mdu er tir me se mrullii a llach. Me a amnesty diak el loruul a llach. Amnesty forgive er a remelemall a llach. Sei kid. A issue diak el eou er a llach. Eou er a redengerenger el bo forgive er tir. Ng di blil a Badrei me a president er a Belau a pardon. Me tia el amnesty, tia pardon er a president. Ngka el lilechesii a babier el uasei besterir a techall er tirka kid el rokui el melemall a llach. E a problem ng te di diu el mirror, e kemiu a msa amnesty ngike el chad er a ngodech el beluu, e smul a belsel a chad er a Belau. Le ngike diak di ungil ta el mei, tirka me partners. Don't forget, it's an employer and employee. Me a lsekum ng miltemall a employee, a employer a ngar er ngii a karol er ngii er sel telemall. Chelechang e a question a mlo el uasei, me a re employer a uasei, tia kmal di mo er a re employee. Ia. Kemiu a mla ki mei. E me ng bai ungil me a chad er a Belau a msuld a belsir. Exactly. Ng bai ungil a chad er a Belau. Me msuld a belsir a chad er a drugs, e msuld a belsir a, e mraise a fund el mo er a mlises me a blirir. E lak mpick and choose er a ikel kemiu a somiu el meruul, e ikel diak lak moruul. Tia a drugs a uchul me kirel el obals me aika el meklou. Tirka el chad a meruul a ureor, me tirka sel te sold aika el mo ungil a babilngir me aika, e ng mo ungil a babier er tir, mo ungil te meruul a ureor, e harau a tax, e mo ungil er kid a employer el chad a remuul a urerel. Kemiu ng diak somiu tia el bo lungil. Diak, ki mesa klungiolel, ki omes er a kngtil a uchul me aki bring it up. Diak, ngak a soak a bo lungil. E ng di ng diak el soak a doruul er ngii el mo ungil el olii el melemall a bebil er a tekoi. Le ng diak el bo lungil. A kirel mo melemall el tekoi, me ng diak el kuk doruul er tia el mo ungil e dolemall er a chimo er a. A klungiolel a sal, omoit er a ralm er ngii, ng di osisei di sel a sal er ngii, ng di mo diak el sal mo er. Me a lechub e ng ungil. A lechub e di osisiu el di sel a sal. Di osisiu el di sel a sal di lekora bedengel. A bai klou a ultutelel el tekoi, a se a ua, a amnesty el tekoi, me aika el meklou. A ungil, a kirel el oeak a llach. Me a lsekum tia uleak a llach e meruul, e a kumes e ng ungil, e ng ungil. Ng di lsekum dimlak oeak a llach, e ng locha sei kid a uchul me a uchul ko a mondai le, ak mo mlo a rolel a llach el mo ungil, mo er ngii a techellir a rechad el mesang el uasei tia mekngit, mo er ngii a public hearing, mo er ngii a mo er ngii a uldesuiu. Me a rebek el chad e ngii a locha mo bleketakl e ng mo ungil. A kumdasu e ng locha sei kid a dimlak a ungil el omesodel tiang. E tuobed me a uchul e lak me kmal metekokl el chad, e ng mo er a rengmiu me kuk somiu ng ua kid a soiseb a rengmiu. Ng diak, me a uchul a kuk sei. Betok a kuk correct er kau. A uchei er a amnesty, te kot el betok el chad er a Belau el lebals el osisiu el teletael. Le ng a chederir a mlo delay, te mlo sel dorenges er a labor, e ng $5 a day or $50 a day. Te ngar er ngii a rechad el diak el sebechir el afford er aikei. Me a kerrekeriil a mlo settle a bebil er a payment, te diak a penalty er ngii, te pay. Me a uchul me aki uasei ngera me ng all of a sudden. Ngera me kom merolung, kom mesterir a amnesty er a chad. Ng ngar er ngii a chedemiu el part er tiang, or ng klungiolel Belau. Sei kid a bai question er a. Me ak di nguu el mo er isei e sei a kora mle sul er a. E diak, diak, kot el betok a rechad el, me a betok a rechad el mei, a le ng dimlak lolai er tia el chad. Tirka el di mei el tourist. A da. Sei tirka el, o, e mei me te kiei el di, e le te di merael el ua mesei me a ngerang. E sei a telemellii a labor, sei diak el telemellii tirke el chad, mo sei amnesty tirke el chad. Ka hal a uchul ak mle bring up er tia el tekoi. Ngak a ngar er ngii a personal experience er ngak er a rechad er a labor el melemall er tia el tekoi. Tia kid a mle happen. E le ng ngar er ngii a chad el ureor el mei er ngak. E merekong e knguu el uasei ngak a ng mo kirek el mo remei le ng a demak a smecher. Uaisei. Me aki pay er a ticket er ngii el mo remei el lmuut el mei. E ng mong e a lemei, e ng mo employee er a ta er a ngar er a bab el chad er a Belau. E merekong e a labor a di lmuk er ngii, me ak mo ker er tir el uasei. Ak uasei tiang a status er ngii. Te uasei, ng diak, ngka mlong, le llach a nguu el uasei olsung ke merael, e ng 5 years el diak mluut el mei. Unless e bo mo oureor el obengkel osisiu el chad el mei. Employer. Employer. Ng uaisei ng diak. Sei a llach. Me ak mo ker er a chad er a labor, ngka kid el director er a labor a kuker er ngii. El uasei tiang a ngka omesodel tiang. E ngka mo er a computer, sel de check er ngii. A lebo el check er ngii, e ngka el chad a oba permit er ngak. E oureor el mo er a ta er a rechad el illegal. Me a employer er ngii me ng medengei el uasei tia illegal. Me a rechad er a labor me te medengei. E ng uasei, hal aki mo correct er ngii. E dimlak el correct er ngii. El mo e ng merael. Ngka el chad a merael. O. Me a uchul ak nguu el uasei, a uchul a rakt a diak el ngar er a amnesty. Ng ngar er a rechad el meruul er tiang. Ngar er a database el olecholt el uasei te tela illegal. Ng kirir el medengei, ng diak el sebeched el di melekoi el uasei, le ika ngar er a record. Uasei, be mtobed er a Oreor. Tilecha el molekoi er ngii, a database a diak el semeklii tilecha. Tilecha el molekoi er ngii, a kuk di pure el chad el melisensak el meliuekl er a system el mengeblad. Me tilecha kuk kaiso, ua chad el mengeblad. Hal, ka dimlak mo ungil er a rongesii, ak uasei. Ng dilu er ngak el uasei, hal e dua el computer. Se ng diak el database, kam explain sei. Ng diak, se ng diak el database. A kulekoi er ngii a se a database a ngar er a ngklem. Me ng diak a database el ochotii el uasei ng cheleuid. Le ngka dirrek el ngar er a ngklem. A bai problem a se ngke el employer me a ngka el employee er kau, ng kuk milkerang e ng mo employer a. Ng ta a mle admit er ngii el mer Belau. Ng diak el chad er a immigration me a labor. A da, ng di kau oba permit er kau me a lemei, te oba permit er kau, e. Me ng kirir el medengei el uasei ngka diak el bo er ngka el chad, le ng diak el employer. Ng diak el tirka a diak lodengei, te omdasu el uasei, ke park er ngii el mengiil er ngii a lebo el mei e ng ua ta er a chad el park er ngii el mengiil er ngii, e diak lodengei el uasei ng techa ngiluu ngka el chad me ngka a ngar ker er chelechang. Ng kirel el oba work permit. A da. E work permit, a work permit er kau me ng simple. Ng diak, kuk diak koblai me er tirka el chad el diak lodengei. Immigration, okay, haruo el ter, ngka a chetengakl el chad me aika, ng mengiil er ngii. E kuk diak lodengei el uasei ngka sel tobed er ngii e ng kuk mo er a ta er a basio. Morrenges. Ak kmal defend er tia el tekoi, ng di reason er kau a diak el make sense. A rechad el oungerachel er a ureor a uchul me ng telemall, ng diak el kerekikl. E kmo ng uasei de bo er a amnesty. Sei kid a problem er ngak. Le ng kirel ngar er ngii a record el sebechir el otobedii el uasei, statistics a olecholt el uasei, 600 el chad er a foreign workers a ngar er a Belau el illegal. Aika kid a ngklir. E rua techa employers er tir. Aike kirel ngar er ngii. Oingerang a tulemuchel el illegal. E mle soiseb er a Belau a oingerang e mla expire a babier er tir. Ngera me ng diak aike kid. E kid a meruul a amnesty. Ngar er ngii. Ngar er ngii a bebil, ke mla mes. Mo oltak a record, me a bebil diak a record, me a uchul el tirka el diak a record er tir a amnesty mo. A lek beskau a statement er a chad er a labor. Tia mo uchul e te kaitobtob tirke el ngar er a Oreom. Le tirka te milkera mo er a Oreom. A bai ungil a ta el ta el clean er ngii el mo diak e mle beches el mei. Ng uaisei, ng di diak el sebechem el, diak el sebechem el sul double seal a remerechor, e mdu el uasei ng mo diak momerechor. Diak doltobed er tir mo beches. Sbedii a Ngirmang. Sel mei te beches. Kmal orrenges. Tia kmal di ua ia tia el tekoi er a drugs. Ng kired el rullii a tokubets el llach, me a lechub a kabelment a di mo omuchel el di arrest er tirke el rokui el chad er a drugs, me a ngar er ngii a chisir el chad er a drugs, ikang, e ng ultuil a chimo er a basio, ikang, ng kirel ngar er ngii a tekoi el meruul, e mo mesmechokl a mondai el ngar er ngii. Ng diak sebeched, ikang, tia kirel ng diak amnesty, e kede ngar er a osisiu el telemall, el betok a telemall a llach me a rechad el di mo, a bai lak amnesty, bai ungil e ng diak mesang a rechad er a labor el mesaod er ngii. Le tirka mera er a Oreom, tirka mera er a Oreom, le bai ungil er ngii. Ng diak, e telemall ngka el llach, kemiu tia el kmo se ng telemall a llach e. Bai lomdechem er tir one by one, e lak moruul er a blanket el leko kom kmal ungil el chad. Tia moruul er ngii, that's just my opinion. Ng di a kumdasu e sei kid a subject matter er chelechang. Ng diak, ngak a kmal dirk bo kede bengiil tiang, e kede mla spend enough time er ngii. Ak kmal recommend er kid el chad er a Kausisechakl el uasei ng ungil de lmuut el invite er a rechad er a labor el mei, e bo de clarify tiang. Ng diak, te mei er a 15 el kebesengil a buil. Okay. E mle tiang a, a soak er tir tia kid. Ng diak el kes el me tuobed el lolekoi aike el uldesuir. Te oumera er a loruul. Ng uaisei. Me ng di tekoi er a de share a ideas el mo er a ungil teletelel, e mo doruul er ngii. Ng di, kele di dobang e bo lemerek a amnesty me bo lmuut tia el tekoi el mo diak a beluu. Sei kid a ta el tekoi. A mle second el point er ngak el kirel a tekoi er a government a tia kid e ioel. Ak kora omdasu el uasei tirke el chad el sorir el mo president. Ak mla mes a teblo el interview. Interview er a Johnson Toribiong me a Allen. Sei, e milsang. Kmal betok el ungil tekoi el mildu er aikei. A di problem er ngak el kirel aika el tekoi a tia kid. Ng kuk uldesuir el mo soiseb, el beches el chad el mo soiseb. Me sel question er ngak a dirk mo er aike el ngar er ngii er chelecha el taem el mondai er a government el uasei, aike tirka el candidate el mong. Te di mo mei aike me kuk mo blil a committee el kuk mo uldesuir. Sei kid a kulekoi er ngii. Le tia kid el tekoi er a foreign workers me ng problem. Ng di ngak a ta er tir el mo touch er sei kid el tekoi. Me a tekoi er a siukang me ng ngar er ngii aika kid el chad a, dirrek el diak el, ng dirkak krenges a uldesuir el uasei, aki bong, aki mo meruul aika kid el mondai er chelechang el mo merek e kuk mo er a beches el teletael. A di ta el krirrengesii el statement er a Toribiong el kirel a housing needs, sei kid a existing el mondai er chelechang e ngii a uasei ak bong a correct er ngii. Sei kid a krirrengesii. E ngii a beches el tekoi el lolekoi a Allen a se dolan me a marijuana. Ng di ungil, ngak a dirrek el support er sel tekoi. E ng di a kukerik a se aika el ngar er ngii er chelecha el sils. Problem er a hospital, problem er a immigration, problem er a PNCC, problem er a PUC, problem er a tekoi er a solar energy me a ngerang. Aike ko a kmal dimlak bo el tobed el uasei ak bong a rullii tia el mo merek. Ak mo oltirakl a ikel loruul a president er chelechang a dak mo mei. Tekoi er a climate change a ta er a tekoi. Me ng mo dmaut er a ikel tekoi el bla lechedecheduch er tia el program el uasei, ng locha kirel el mo er ngii a policy direction er a beluu er a Belau. Me ng kuk diak di el change a president, el change a rokui el tekoi, e bo lemedechel a kuk. Le ng te diak a cherodech e a problem er kid a dirrek el di ngar er ngii. Ng diak bo lak. Sei a mle soam. Sei kid e merekong. You have 5 minutes, medechel a 5 minutes er kid e mo, e Ngirmang, mo kbeskau a techall mo. Diak, ngak a bai kmal ko sel kumes er ngii el kmal meringel er a uldesuek a aika el meklou el telemall a mla duubech er a Belau er aika el mekesai el ngar er a edei el mo er a eua el buil el mei. A sel kora kmal rrau a renguk er ngii a uasei, kemiu el chad el olab a klisiich er a kabelment me aika el ureor. A lsekum ng ngar er ngii a klou el tekoi el duubech er a tekoi el ngar er a eungel el obis er kau, e ng diak el ngerechelem el ouchais el mo er a buai el uasei, tia kid el tekoi a dilubech, e metachersul tekoi, me le temall a llach, me tia kid a teletael el ki mo meruul er ngii, mo mengedmokl er tia el mo ungil. E a lsekum ng kuk mo meketeket e diak, e se kemiu el ouchais el uasei, aki mlo siraber er ngii, mekerang, mekerang, e diak, tia kid a omesodel me a teletelel. Le ng a kumdasu a tirka el chad el ngar er a obis a kelebechel a bo lomdasu el uasei aika a mla mo kloklir a blirir. Tirka, kemiu el ngar er a obis a ngar tia el loderchelam. Kemiu a omtechei er kemam, ng diak sebeched el rokui el di mo bulis, ng diak sebeched el rokui el di mo ministers, ng diak sebeched el rokui el di mo AG, mo special prosecutor, mo president, me a rechad er a olbiil. Me ng kmal, ng a ta er ngii me ng kiriu el ouchais er kemam. E a uchul me a mechas a rengud, kid tia el omes er a Merikel, me a Siabal, me a beluu er a beluulechad el mla change a, e a ngar er a mo tulemart aikang, ng di chelechang mla mo diak el uaisei, e ng mla mo bleketakl a rechad er a beluu el uasei, tiang a kloklam, tiang a belumam, kemiu a di mo mam el oltaut a llach, me a lsekum kom mong e ng kiriu el ouchais er kemam el uasei, kom mekerang. Ka le kmal betok aika el case el mla tuobed, tirke el ministers me a rechad el ngar er ngii a clear er aika el mondai. Me tirke el chad el meruul el rua telemall e mo tutakl a kirel me tuobed. El uaisei, ak mlo tutakl el kirel tia kid el tekoi, el me a kabelment el mlo tutakl el kirel tia kid, e tia diak lemerang, ngak a melemalt, me ak mo, ngak el kmedesii a ngklek e tuobed. Me a lebo a lsekum ng mera el kmo, oi, ak tilemellii, kom besar, me aikang e tuobed, e mo mengerachel el kirel. A kumdasu e ng kmal kirel a beluu el uaisei, a remeketeklel a beluu a kirel el uaisei. E kmal di mle two el example. Se er a riid a bo er a se ng 2016, e merekong el dimlak el betik er ngii er a se ng September mo October e te mo desendibus. E ng mera el osiik er ngii el mo, e ng remiid el edei el rak. E diak el mla. E sel taem e sel bo lodengei a sendibus, ng dimlak a chad er a kabelment el tuobed, a chad el oungerachel el merreder er tia el uasei, tia kid. Ngka el chad a mlad, mlo dibus me aika, me tia kid a kabelment a mo osiik er ngii, tia kid, me tia kid a mo oureor el kirel. Me ng medechel el mo, it so happen a chad a milechelbakl er a rengrak e metik a, e kemam a uchul me sebeched el lmuut el okisii. Me ng mechas a renguk er sei kid el uasei, e kora mle bleketakl sel taem el uasei, a suspect a kmal mle clear. Ngera me ng dimlak el nguu el mo take care er ngii. E a medechel el mo, me aika kid, aika el kuk domes el case, aika el merekong el buil, a rechad a di lmuk el kirel. Ka di denguu a case er a beluulechad. A Monday night, e ng mad a chad, a governor a tuobed a Tuesday morning el uasei, tia kmal meringel tekoi el mla duubech, kmal mekngit a renguk, ak mo er a ikel tkul bab el sebechek el tir tiang tir er ngii. E a ta el Sunday er a uriul, e te mdechemeterir a rechad. E kid a kede kuk klsang. Me sei kid a kmal ongtik el uasei, er a beluu, bo dedak, e bo dolengit e tirka el mengetekled, me a rechad el oureor er a obis el uasei, please, e tia kloklam, ng mo diak el ua irechar. Tia ng mo klokled el rokui. Me tia, me ng kirir, at least a lsekum me te kemam, e mo ouchais er kemam el uasei kede mekerang. Me ng sei kid a kmal di ongtik e tirke el di melekoi er ngii, ng di ng diak el sebechek el mo lmuk er ngii, mo lmuut er a kodellek, le ng diak el sebechek el omes er tia el beluu el uaisei. Le kmedengei, kede soiseb er a rrom er tia el beluu a mo meterob, a lsekum ng diak de change. Besterir a amnesty. Diak a kumerang el uasei ke kot el oberaod el tekoi el bla el mle ki mo soad er a ta el sils, a tekoi er a siukang a kmal, klengar er kid a kmal ultuil er ngii. Tekoi er a justice me a klengar er kid a ultuil er ngii, me a kabelment er kid me a klengar er kid a ultuil. Aika ki mo omdasu el uasei, ultuil er a, tekingir a rebek el chad el rokui, diak el tekingir a ta el state me a ta el state. Me ng di ua loltik, e tia el dirrek el loltik el mo er a Office er a Attorney General me kau el Special Prosecutor. Please, e take care er aika. A lsekum ng diak el mera el tekoi a ki mo lekoi, me a lechub a beluu a omdasu otherwise, e le mei statement er kemiu clear er tir. E te chebuul a rechad el suspected er a public court a mla ngoititerir el orderir a pedestal. Kom kmal mesulang e sei a kora mle tokubets el program er kemam er a ta el sils, kuk nguu tia el techall e kureng a sulel a historian. Blor el kora mle mkuk olengeseu er kid er a tekoi er a siukang, me a Ngirmang, me ngka el rubak. E sei a Kausisechakl me a mle Sunday, e mei ka kom kmal mesulang. Beautiful people, so strong and free.